IFM News. Lokal. Nakagunood ti nagduto mga awards ti lokal a gobyerno ti siyudad ti Lawag. Mabaen ti Sikat Peso Award iti Regional Peso Congress iti Region 1 ang naangay di Pebrero 25 hanggang 27, 2026 sa Jay Proxy Plus by the Oriental Pangasinan, Alaminos City, Pangasinan. Segon kani Shay Pia G. Abaya, Peso Manager ti siyudad ti Lawag, ti Sikat Peso Award ket para iti panaka-recognize kadigiti amin a peso iti entero a Region 1 nga adu tinaobraan na. Inbatad pay ni Abaya at ti gobyerno ti siyudad ti Lawag ket nakaala ti duwa nga award. May sa ditoy ket iti Kabuhayan Excellence Award no sa dinno at tigapuanan na ket tinapintas a koordinasyon ti Peso Lawag iti Department of Labor and Employment ang nagbalin a successful iti implementasyon kadigiti programa iti DOLE. Inayon pa iti opisyal ang maragsakan isuna ta nakaala pay isuna ti award a Rookie Peso Manager of the Year tagapuanan na iti dagop ti makatawen a panagserbina akas manager ket adu dagiti inna naaramid a programa iti Peso in partnership with DOLE. Kamaudyanan na nakaawat pa iti opisina da ti Special Citation ti Peso Lawag City babaen ti opisina ni Mayor James Brian Alcid gapuanan na tati Peso Lawag iti kaunaan diti probinsya ti Ilocos Norte ang naki-implementar iti ordinansa para iti Barangay Employment Services Office. Sikat Peso Awards nga mang-recognize ti amin-amin nga pesos in the entire Region 1 kadigiti met medyo na aduti na upobraan na ket nati Lawag City Apo nakaawat tayo ti duwa ti DJ Mesa ket ti makongkuna Kabuhayan Excellence Award, meaning to say Apo in the entire Region 1 datay ti nakaala teta gaputa tabintas kano DJ coordination ti City of Lawag through the Peso Office with the Department of Labor and Employment, and this coordination ket nag-yield isuna kadigitay na pintas nga implementation ti programs ti DOLE, specifically DJ strong LGU support from our from our Mayor Honorable James Brian to Alcid. At the same time Apo deti Kabuhayan Excellence Award ket highest number of peso initiated and coordinated projects, highest number of beneficiaries served, and outstanding manifestation of support through project monitoring and supervision cycle year 2025 Apo. So naragsakap ta na alagay detoy. Ti mesa kararagsakan para kanya ragsakak amin na talo yan ti favorite ko Apo ket ti Rookie Peso Manager of the Year. Ta amo tayo met Apo amo yumet Apo nga January 2025 tayo lang nga na appointaran nga Peso Manager ti Lawag City, and yet in a span of 1 year alaget adumet tina-roll out nga projects and programs ti Peso in partnership lata Apo with the Department of Labor and Employment. Nag-job fairs tayo, nag-career coaching tayo, timely tayo nga gisab-submit at makunto na nga statistical performance rating scale. So nga makita yun, nagadot pagpapirma ni Apo. Isay pa ken of course, deti pa nakaragragsakak Apo at the Special Citation ti Peso Lawag City, again under the Office of the City Mayor, because we are the first in the province of Ilocos Norte to implement or to create an ordinance for the institutionalization of the Barangay Employment Services Office. Daytoy ti damag manipod siyudad ti Lawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak! IFM